Boy, rasonyo aku ni pengen makan ayam kau. Tapi buntu. Cak mano lah solusinyo? Oi, kalu buntu, lemak makan cekernyo bae. Emang itu dak metu ke duit? Aku lah beli olehnya. Iya nah, Boy. Iya nah, cekernyo. Mano? Bau nah. Di mano, Boy, kau belinyo, Boy? Oh, kalu nak beli langsung be di kepo-kepo Instagramnyo. Di mano itu? Di @cekdes_y_indah. Cak mano, Jiko? Cak mano? Sodok dak? Sodok. Sodok.